Buenas, ¿usted es el técnico que arregla teléfonos? No, yo soy el técnico que arregla televisores. Pero todos andan diciendo que usted arregla teléfonos. Yo no arreglo teléfonos, no sé por qué todos dicen eso. Pero a mí me dijeron que usted arregla teléfonos. Le voy a seguir la corriente a este niño. Sí, yo arreglo teléfonos. ¿Y por qué está arreglando un televisor? Larín, ya es muy noche para que estés jugando con ese teléfono. Recordá que mañana tenés que ir a la escuela. Sí, ahorita. Ya se fue, voy a seguir jugando bajo la cobija. ¿Qué fue lo que te dije, Larín? Te dije que apagaras ese teléfono. Sí, por eso no te concentras en clases. Ay, se me cayeron las migajas del pan. Las voy a meter debajo de la cama. Larín, ¿cuándo vas a entender que no tenés que meter las migajas de la comida debajo de la cama porque llegan las hormigas? Y ahora quiero que elijas con lo que te castigaré. Elige la ruleta. Sí. Sea lo que sea que elija, me va a ir mal. ¿Qué elijas? Te estoy diciendo. Esa. Te tocó la chancla de hierro. El que logre pasar esta prueba va a quedar libre y el que no la pase va a durar 10 años más en este manicomio. La prueba es la siguiente: van a ir a traer una fruta diferente cada uno y se la van a meter por atrás, o sea en el chiquito, sin reírse. Si se ríen, pierden. Comienzo yo con una manzana. ¡Llévenselo! ¡Camine! El siguiente. Ahora voy yo con una uvas. 1, 2, 3. ¿Y vos por qué te reíste si ibas tan bien? Ah, lo que pasa es que vi que venía Larín allá con una sandía. Hermana, ¿jugamos al avioncito? No. ¿Ladrón y policía? No. ¿Pelota? No. ¿Saltacuerda? No. ¿Chibolas? No. ¿Jets? No. ¿Muñecas? No. ¿Y entonces qué jugamos, pues? Mica. La culo pica. Mamá, yo quiero paleta. No. Mami, por favor, yo quiero paleta. ¿Qué no? Mamá, decí que sí, solo quiero paleta. ¿Qué no? No ando dinero y deja de gritar. No voy a dejar de gritar hasta que me compré la paleta. ¡Ah! Si seguís gritando, aquel bolo te va a llevar. Sí, doñita, echémoslo aquí en el saco, me lo llevo. No, mamá, yo no quiero irme con el bolo. Vámonos mejor. Y si seguís así, aquí te voy a llevar como a los demás niños. Esta técnica nunca falla. Vaya niño, le voy a revisar la tarea del volcán. Comienzo con usted, Cristian. Maestra, mi volcán, para que haga erupción le echamos vinagre blanco y al combinar bicarbonato con el vinagre pasa lo siguiente. Lo hizo muy bien, tiene un 8. ¡Sí! Ahora va usted, Alfredo. Maestra, el mío viene siendo lo mismo, solo que el doble de porción. Tiene un 4 por copión porque tenían que ser sustancias diferentes. Ahora va usted, Larín. Maestra, lo mío es diferente, es una combinación de carburo con agua. Y al ponerle fuego, hace una explosión real. Impresionante, le voy a poner un 10 por efectos reales. ¡Sí! Un día un padre iba de viaje por el mundo. Padre, yo voy a ser su chofer el día de ahora. Yo me encargo del equipaje. Padre, ese es mi asiento. Claro, hijo, yo lo sé. Solo que te quiero pedir un favor. Quiero que por favor me dejes conducir esta vez. Pero si los demás se dan cuenta que usted está manejando, me van a despedir. Y además yo tengo que velar por su seguridad. No, hijo, nada de eso va a pasar, ya verás. Como usted diga. Mucho más tarde. Hijo, tenía demasiado tiempo sin manejar. Padre, bájele velocidad, va súper veloz. Tranquilo, hijo, nada va a pasar. Lo que nos faltaba ya nos detuvo la policía. ¿Aló? Superior, acabo de detener a alguien muy importante y no lo puedo multar. Aquí no importa quién haya incumplido las reglas de tránsito, hay que multarlo. Sí, pero es alguien muy importante. ¿Alguien muy importante? ¿El alcalde? No, alguien más importante. ¿El presidente? No, alguien todavía más importante. ¿Y quién va a ser más importante que el presidente en este país? Yo creo que es Dios. ¿Dios? Imposible. ¿Y por qué decís eso? Ah, porque traje de chofer al padre. Ya vine, amor. ¿Y por qué estás entoallada? Es que no tengo ropa para ponerme ahora. ¿Que no tenés ropa para ponerte? ¿Y todos los vestidos que yo te compro? Mira cuántos vestidos tenés. 1 vestido, 2 vestidos, 3 vestidos, 4 vestidos. Hola, Larín, 5 vestidos. Y todavía decís que no tenés ropa para ponerte. Sí, ahorita, amor. La vecinita tiene antojo. Niñas, voy a calificar su tarea. Maestra, lo mío es un brazo hidráulico que al mover estas 4 palancas podemos levantar esa lata.
Es lo mejor que he visto hasta ahora, tiene 10. ¡Sí! Ahora va usted, Larín. Maestra, lo mío es una máquina de bebidas, que al desenroscar un tapón sale la bebida. Usted también tiene 10. ¡Sí! Larín, ya me voy para el mercado y dejé la refri desconectada. Y por favorcito te pido que la limpies antes que el hielo se derrita. Sí, mamá, yo la limpio antes de que se derrita el hielo. Ya regresó mi mamá y yo no limpié la refri. Hoy sí me va a castigar. La única cosa que tenías que hacer en esta casa era limpiar la refri y no lo hiciste. Amor, ¿cuál vestido me pongo? ¿El anaranjado o el rojito? Si le digo que el rojo, me va a decir que no le gusta. Y si le digo que el anaranjado, me va a decir que le queda muy flojo. Bueno, me voy a decidir por uno. El anaranjado, amor. El anaranjado. Yo el rojo quiero ponerme. Si se iba a poner el rojo, ¿por qué me preguntó? ¡Ey! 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 Sí, dígame. Mira, borracho, te voy a pagar estos $20. Lo único que tenés que hacer es pararte todo el día aquí enfrente de la puerta y no dejar que ningún extraño venga a visitar a mi esposa. Perfecto, yo de acá no me muevo. Perfecto, vengo en la tarde. Permiso. ¿Y usted quién es? Yo soy el esposo de la señora. Ah, pase. Permiso. ¿Y usted quién es? Yo soy el esposo de la señora que no está viendo. Pase. Permiso. ¿Y usted quién es? Yo soy el esposo de la señora. ¿O hay algún problema? No se enoje. Pase. Más te vale. Quizás ese sí era el esposo. Permiso. ¿Cómo que permiso? Señor, yo soy el esposo de la señora. Yo soy quien te contrató. No me venga con eso, que ya van 5 que me entran con el mismo cuento. Cuando hago limpieza y esta rayita de tierra, voy a intentar recogerla de nuevo. Y otra vez quedó una rayita. Bueno, ni modo, lo intenté. Mi mamá. ¿Y esta rayita de tierra? Quizá no se recogió bien, lo voy a hacer de lado. Otra vez no se recogió bien, lo voy a seguir intentando, no me importa que sea infinita. Aquí está tu sopita de frijoles, hijito. Esto está salado. Quiero probar, hijo. Esto está saladísimo. No, hombre, a esto le falta sal, hay que echarle más. Mamá, entendé que está salado. ¿Qué le falta sal? Ah, con que a tirar cosas vamos, mamá. Vamos a ver si puedes esquivar estas cosas. Lograste esquivar todo, mamá, pero lo que no vas a poder esquivar es la sagrada chancla de hierro. ¡Ah! Logró detener la chancla de hierro. Mucho más tarde. Ay, mamá, me duele la cabeza, tuve una pesadilla. Ah, ya te despertaste, hijita. Ven, hijita, sentate, te voy a dar tu sopita. Gracias, mamá. Esto está salado. Darín, vos quebraste el vaso de la licuadora. No, mamá, no fui yo. Hoy sí te voy a castigar. Uno de madre. ¿Y en qué momento se hizo de hierro esa chancla? No, yo creo que mi vista me está fallando. Cosas. Uno vive, ¿da? ¿Y en qué momento le soldó tantas pullas? No, es que la vista me está fallando. Tus hijos no hacen nada productivo. ¿Y en qué momento tiene pullas hasta la parte de abajo? Si a mí me da con esas cosas, me noquea. Piensan. No, pero ya me... ¿Y a qué hora se hizo normal? Hoy te voy a castigar. Uy, cómo duele. Cuando tu papá es albañil. Papá, ¿no has visto la pala? ¿Qué pasó, hijo? Ya va a estar la carne. Mi papá usó la pala de cacerola. Larín, anda, lávate las manos que ya va a estar la comida. Un taladro para batir la masa. Bueno, ya que veo que no querés comer, apúrate y ayúdanos a hacer la comida. Larín, te dije que te lavara las manos para comer. Definitivamente aquí están locos. ¡Vaya los chocos! Papá, compranos chocos. Sí, papá. Por favor. Está bien, compremos. ¿De cuáles van a querer? Les tengo maní, payaso, crispy y coco. Yo quiero uno de payaso. Con mucho gusto. Aquí está, pequeñín. Quiero coco. Aquí está el de coco. Yo quiero uno de maní. Aquí está. Gracias. Papá, ¿y para vos no vas a comprar? Es que no tengo hambre, hijo. Tenga, señor, le voy a regalar este. Muchas gracias, señor. ¡Sí!
Ya me cansé que Larín Jr. siempre me está haciendo bromas. Hoy lo voy a forrar con tirro para que así pare de hacer tanta broma. No, por favor. Larín. Como que te hace falta algo más para que estés callado. El que ríe de último ríe mejor. ¡Métamelo, por favor! ¡Me lo puesto, por favor! Buenas, ¿tiene clavos? No, aquí no vendemos clavos, aquí solo vendemos cosas de comer. Gracias. Buenas, ¿tiene clavos? Que no, que aquí no vendemos clavos, aquí solo vendemos cosas de comer. Está bien. Buenas, ¿tiene clavos? Que no, que aquí no vendemos clavos, solo vendemos cosas de comer. Está bien. Este ya vino 3 veces a preguntar por clavos. Le voy a decir que sí tengo clavos, a ver qué dice. Buenas, ¿tiene clavos? Sí tengo clavos, ¿cuánto va a querer? Pues deme una Pepsi enlatada. ¡Familia, nos llegó la placa de 10 millones! ¡Judy, ya nos llegó la placa de 10 millones! ¡Sí! ¡Hermano, nos llegó la placa de 10 millones! ¡Sí! ¡Mamá, llegó! Mamá, ¿por qué hiciste eso si Larín Jr. solo nos quería dar la placa de 10 millones? Es que mucha bulla estaban haciendo. ¿Pero a quién le importa Larín Jr. si ya tenemos la placa de 10 millones? Gente, muchas gracias por el apoyo. Ya nos llegó la placa de 10 millones. Los quiero mucho. ¡Cuídense! ¡Qué aburrido está! Con que Larín está aburrido. Toma para que te entretengas. Y también te compré el jabón de colores para que dejes de estar aburrido. Y aquí están estas escobas para que dejes de estar aburrido. Y si aún estás aburrido, aquí hay trajes. ¡Mamá, se van a quebrar! Y aquí está la carretilla para que vayas a trabajar de albañil. ¿Está bien así, Larín, o seguís todavía aburrido? No, mamá, suficiente para divertirme todo el día. Hoy le voy a hacer una broma a Larín. Le voy a decir si no tiene valor de meterse a este búnker abandonado. Y cuando ya esté adentro lo voy a encerrar y le voy a poner un candado. Soy malo. ¡Larín! ¿Qué? ¿A que no tenés valor de meterte a este búnker abandonado? No, hombre, ahí nos puede pasar algo. ¡Ay, la niña tiene miedo! Te voy a demostrar que no tengo nada de miedo, Larín Jr. ¿Ves que no tengo miedo? Llegó la hora de encerrarlo. Le voy a poner el candado. No cerrés, por favor, Larín Jr. Te lo suplico, no cerrés. ¡Larín Jr! ¡Larín Jr! ¡Sácame de aquí, por favor! Gente, comenten si quieren que me vengue de Larín Jr. ¡Hincho de hierro! Se terminó la clase, ¿pueden irse? ¡Sí! ¿Vamos a jugar maquinitas? ¡Sí! Vámonos a jugar ya. Mira, allá están las maquinitas. Sí, vamos. Nos cambia $5 en Cora. Gracias. Ay, no, estos niños son los hijos de la comadre. Le voy a ir a contar. ¡Dale! ¡Sí! ¿Y vos ya no tenés? No, ya no. Sigue jugando, vamos. Sí. ¡Uy, ya perdimos! ¿Jugamos otra? ¡Démosle! Uy, Larín, me quedé sin nada. Yo también. Vámonos para la casa. Vámonos. ¿Y de dónde venís, Larín? En la escuela andamos, doñita, ¿va, Larín? Sí, mamá. Mentiras, ustedes no vienen de estudiar. Jugando maquinitas estaban, ya me lo contó todo la comadre. Como veo que la chancla de hierro no te ha hecho efecto, Larín, he mandado a hacer el cincho de hierro. Vení para acá. Y espérate vos, que ya vas a ver, le voy a contar a tu mamá también. No. Niños, estoy muy ansiosa por ver sus nuevas creaciones. Maestra, lo mío es algo sencillo, es una aspiradora casera. La conectamos a la luz, la encendemos y comenzamos a aspirar. Lo felicito, está súper bien. Maestra, lo mío es bien sencillo, es un carrusel hecho de cartón y palitos de paleta. Lo conectamos a una batería, lo encendemos y comienza a funcionar. Felicidades porque usted recicló muy bien. Shaylon, ya sabes qué tienes que hacer. Deseo que todo lo que me voy a comer sea morado. Deseo concedido, Larín. Repollo morado. Agua morada. Remolacha. Uvas. Doritos Flaming Hawk. Y para cuidar nuestros dientes, enjuague bucal morado. Se busca.
Señor, ¿no ha visto un niño así con gorro verde perdido en la calle? No, no lo he visto. Gracias, señor. Nadie ha visto a mi hermanito. ¿Por qué? Mientras tanto, Mi amor, te traje esto. Gracias, mi amor. ¡Gente, ya tengo novia! Papá, ¿la ropa se come? Esa pregunta hágasela a su mamá en la cena, no me la pregunte a mí. ¿Está bien, papá? mucho más tarde. Mamá, Sí. ¿la ropa se come? No, ¿por qué, hijo? Es que escuché a mi papá que le decía a la sirvienta: quítese la ropa que me la voy a comer. ¡Papá, me duele mucho! Hoy voy a hacer otra broma y para mi mamá. Me voy a poner este clavo en el dedo, le voy a poner papel higiénico, le voy a echar colorante y así va a simular que me lo ensarté en el dedo. Larín, deja de estar jugando con las cosas de tu papá, te puede pasar algo. No, no va a pasar nada, mamá. ¡Ay, mamá! ¡Ay, no! ¿Qué le duele, mamá? Yo todavía te dije. Me duele, mamá. ¿Y qué pasó? ¿Por qué esa gritazón? Papá, me duele mucho. Sácamelo, por favor. Yo te lo voy a sacar con este martillo, Larín. ¡Ay, papá, me duele! Naylon, deseo que todo lo que voy a comer sea de color rojo. Deseo concedido, Larín. ¡Fideo rojo! ¡Agua roja! ¡Doritos! ¡Banana roja! ¡Elote rojo! Gente, comenten el color que quisieran que coma en el siguiente video. Larín, anda, haceme la masa. Todo a mí, más que a mí me da pena andar con esta manta. Mis amigos me hacen burla. 11 minutos después. Lo que me faltaba, se me cayó la masa. Mi mamá va a estar enojada. Voy a recoger lo que se pueda nada más. Mucho más tarde. Amor, ¿segura que lavaste el maíz? Sí, ¿por qué? Es que le siento muchas piedras a las pupusas. Qué raro. Hoy quise ser un genio de los deseos, así que a cada uno de mi familia le voy a cumplir un deseo. ¿Quieren unos zapatos nuevos? ¡Gracias! Luego mi hermana me pidió. Y por último aparece mi hermano y me pide lo siguiente. Quiero ser un perro en la cama. ¡Oh! No se diga más. No me refería a esto, por favor, teofamame de regreso. Larín. Sí, profe. ¿Y usted por qué no está copiando clases? Es que perdí mi lápiz, profe. ¿Y que acaso no le puede contar a su papá que le compren otro lápiz, pues? ¡Ni de loco, profe! La semana pasada mi hermana le dijo a mis papás que perdió la regla y viera la que se armó en la casa. ¡Vamos a reventar la piñata! ¡Sí! ¡Dele! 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 Rebuscas de que la piñata tiene dinero. ¡Dele! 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 ¡Ya estuvo! Hoy le toca a la más pequeña. ¡Ay, qué poquito! ¡Dale, dale! ¡Arriba! ¡Arriba! ¡Mi oportunidad! No, hombre, así no se vale. Los dulces son míos ahora. Larín, tirémonos en este tobogán gigante. No, hombre, eso está muy alto. No, no tengas miedo. ¡Ay, la gallinita tiene miedo! Te voy a demostrar que no tengo miedo. Tíreme, amigo. ¿Y mis hijos, señor? Se tiraron. Ah, pues tíreme a mí también. ¡Mi peluca! Larín, ¿qué estás haciendo? ¿Comiéndome la luz? Pero si la luz no se come. Sí. ¿Y por qué decís eso? Ah, es que anoche escuché a mi papá decirle a la sirvienta: apague la luz que hoy sí se la va a comer. Y se marchó. El que logre pasar este río lleno de cocodrilos gana $10,000. ¿Quiere participar usted, amigo? Yo no. ¿Y usted? Yo tampoco. ¿Y usted? Yo peor. ¿Quién fue ese valiente?
Amigo, ¿cómo lo hizo? Usted ha sido el ganador de esos $10,000. Yo no quiero esos $10,000. Por haber sido usted el único valiente, le vamos a dar $20,000. Tampoco, no quiero 20,000. Última oferta, le vamos a dar $100,000. Que no quiero el dinero, le estoy diciendo. Entonces, ¿qué es lo que quiere? Lo que quiero es saber quién fue el cabrón que me aventó al río. Darín, anda, tráeme $1 de huevos a la tienda. Está bien, mamá, ya vengo. Ey, ahí están dando la película de King Kong, el mono gigante. La voy a ver un rato antes de llegar a la casa. Mucho más tarde. Mamá, vieras, allá estaban viendo la película de King Kong, el mono gigante. Cada hombro era así de grandote. Cada pie del mono era así de grandote. Y cada brazo, mamá, era así de grandote del mono. Y los huevos, Larín, los huevos también eran así de grandotes y peludos. Piñita seca. Como que le falta algo. Ay, papá, ahora sí. Lo vamos a probar en El Salvador. La preparamos. Tajín, polvo taquis. Algo que él no le echó, pero yo le voy a echar salsa Valentina. ¡Qué rico! Aquí está el caldo, hijo. Y cuidadito con mancharse la camisa porque tiene que ir a Sí, estudiar. mamá. 20 minutos después. Ya terminé, mamá. Estaba bien rica la comida. Yo todavía te dije, Larín, que no te mancharas la camisa. Hoy de castigo así te vas a ir para la escuela. Ay, mi pendejo. Si los niños le hacen burla, no es mi problema. Ay, mi pendejo. Ay, mi pendejo. ¡Mío! ¡Mío! ¿Qué es mío? ¿Qué está pasando aquí? ¡Nada! Mamá, no pasa nada. ¡Mío! Es tuyo. Niños, les compré unas sorpresas. ¡Sí! Yo quiero la sorpresa más grande. Toma, aquí está. A saber qué ha de traer porque está bien grande. Te quiero, niña. Toma. Gracias. Yo quiero la de carrito. Aquí está. Gracias, papá. ¿Y qué fue lo que le salió? Soy muñeca. A mí me salió un carro. Eso les pasa por agarrar sorpresas pequeñas. A mí me salió monte. Eso te pasa por Vivian. No me voy a alcanzar a comer los 2 siberianos. Voy a guardar uno. Me voy a comer el siberiano que dejé en la refri. ¡Ey! ¿Quién se comió mi siberiano? Yo no. Yo peor. Estos siempre me comen las cosas que yo dejo en la refri. Ah, les voy a hacer una broma. Vamos a ver si con esto van a querer seguir comiéndose mis cosas. Hoy lo voy a guardar. Vamos a ver si así se siguen comiendo mis cosas. Yo soy malo. Muy malo soy yo. Hijo, ¿sí, papá? ¿No has visto mi reloj? ¿Que si no has visto mi reloj, te digo? No. Por cierto, qué ricas están estas cositas. ¿Dónde las compraste? Soy tan poderoso que puedo romper esta... Ay, Larín, yo ya no te soporto. Por favor, compórtate bien. Larín, pórtate bien, si no te voy a meter al sótano donde está la muerte. Sí, tráigalo aquí, señora. Yo te lo advertí, Larín. Entra al cuarto donde está la muerte. No, no quiero. Sí, entra, Larín, entra. ¿Qué entres te estoy diciendo? Señora. Ay, ¿y ahora qué pasó? Dígale a Larín que me devuelva la voz, que ya rato me está molestando. ¿Quién fue el que golpeó a su tío? ¿Fue Larín? Ve, yo no he sido. Bien, vos fuiste. Sí. Vos quizás fuiste porque sos el mayor. No, mamá, yo no he sido. Castigado, 1 semana sin teléfono. Ya
se durmió mi papá, pero qué sucio tiene los pies. Ey, Larín, hagámosle una broma a Alfredo. Aquí están estos dos bombones. Pasémoselos en los pies a mi papá y después se los damos a Alfredo para que los coma. Va, démosle. Necesita más. El mundo al revés. ¿Pero qué están haciendo ustedes dos? Haciendo limpieza. No, ya dejen de estar haciendo limpieza y siéntense los dos. Ahorita les voy a llevar comida. Vengan, aquí está la comida, coman ya. Y aquí les puse esta mesita para que jueguen futbolito. Y apúrense que ya les estoy limpiando la piscina para que se bañen los dos. Está bien. Está bien. Nosotros queríamos hacer limpieza, no estar aquí bañándonos en la piscina. Vaya niños, les voy a dar un pedazo de pizza a cada uno. Mamá, ¿me das otra? No, hay que guardar para más tarde. Yo con esto no me voy a llenar, yo quería otra porción. Mi mamá está distraída, yo me voy a comer la pizza que queda. Me voy a comer toda la pizza. ¿Y la pizza? Con que vos te comiste la pizza que quedaba, ¿verdad? No, mamá, no es lo que parece, no me comí yo la pizza. Eso es lo que vos decís. Vení para acá, te voy a dar con esto. Karim, vamos a entrar a ese Oxxo porque quiero comprar una pastilla para el dolor de cabeza. No vayas a estar agarrando nada que no te lo voy a comprar. Sí, papá, está bien. Si abro unas sabritas, mi papá tiene que pagarla por obligación. Papá, quiero este Dorito. No, Larín, deja eso, pon eso ahí donde estaba. Lo siento. Este Larín me va a volver loco. También quiero este rancherito. Deja eso ahí, por favor. Lo siento. Y también quiero estas chicks. Por lo que más querás, Larín, deja eso ahí, por favor. Ya es muy tarde. Y también quiero esta coquita. Por lo que más querás, Larín, deja eso. Lo siento. Esto me pasa a mí por traer este cabrón al Oxxo. A la próxima, Larín, no te vuelvo a llevar a un Oxxo. Si saben cómo soy, ¿para qué me invitan? Vámonos, amor. No te aburrís de usar ese vestido morado en todos los videos. Ya ponete algo diferente. Está bien. Y este está bonito, pero muy flojo, no me gusta. Y este otro, ¿qué tal? Ese te queda precioso, pero a mí no me gusta. ¿Y este? ¿Y dónde sacaste eso? ¿Y tu enfermera? Anda, cámbiate eso y ponete algo formal. ¿Y este? Ahora sí, vámonos, amor. Ya vámonos, amor. He comprado estas 4 conchas. Voy a compartir con mi familia. Larín Jr., agarra una concha. Gracias, mamá. A ti le agarré una concha. Judy, agarra una concha. Bueno, esta es la última. Esta me la voy a comer yo. Ya vine, mamá. Ya vino Larín y quizás no ha comido. Mejor que se coma él la última concha. Gracias, mamá. Larín Jr., ¿y no te vas a comer tu concha? No, mamá, es que estoy muy lleno, no me la voy a alcanzar a comer. Bueno, si no quieres me la puedo comer yo. Sí, cométela. En realidad sí quería la concha, pero mi mamá siempre deja de comer por darnos comida a nosotros. Hoy voy a regalar 2,000 pesos a las personas que encuentren en la calle que están suscritas a mi canal en México. ¿Estás suscrito a mi canal? Sí. Gracias, si cumple. No. ¿De verdad? ¿En serio? Sí, en serio. Ahí está. Muchas gracias. Suscríbete en el botón rojo de allá abajo si te gustaría que haga una segunda parte en México. ¡Juguemos juegos de maquinitas! ¡Ey, Larín, saqué todos estos! ¡Continuemos jugando! ¡Ahí te va! ¡Ey, más con cuidado! ¡Mátalo! ¡Ah! ¡Ey, yo quiero en esa! ¡Yo quiero en la moto! Hermano, cambiemos los tickets, ya tengo un montón. Vaya, niños, por sus tickets se han ganado estos 2 peluches. Yo quiero el café. Uy. Yo quería la café también. A mí me gusta el cafecito porque al jalarle así vibra. ¡Ay, no! Rompí la copa favorita de mi mamá. Mi mamá va a estar muy enojada. Yo mejor me voy de este país. Estoy cansado de saber a dónde ti fuiste tú. La linda parte de vivir, la melodía que bailamos es... Bueno, ya estoy en México. No creo que mi mamá haya venido hasta acá. ¡Tacos! Buenas, ¿me da unos tacos? ¿Los va a querer de bistec o campechano? Al pastor están bien. ¿Qué pasó, Larín? ¿Pensaste que porque te viniste a México no me di cuenta que me arruinaste mi copa favorita, verdad? ¿Sabe qué? Ya no quiero tacos. Hemos llegado
llegado aquí a un lugar de diversiones, pero tened cuidado. ¡No, mamá! ¡Comencemos aquí! ¡Mamá, te toca! ¡Ay, no! A mí estas cosas no me gustan. Te dije, Larín, que esas cosas no me gustan. Mamá, me voy a tirar de esto. No, Larín, ahí no. Lo siento, mamá, ya me fui. ¡Woohoo! ¡Jerónimo! Mamá. No, Larín, no. Mamá. No. ¿Y qué estaba soñando, mamá? Ay, Larín, soñé que te caías de esa cosa. No, mamá, si en esa tirolesa no pasa nada. Mamá, ¿quieres paleta? No. Bien, mamá, un poquito. Está bien. ¿Quieres más? Te voy a dar otra vez. ¿Te gustó? Sí, hijo. Es que se me untó con el pupú del perro. ¿Qué acabas de hacer, hijo? Paganos lo que nos debes. Sí. Más tarde. Que nos pagues, te estamos diciendo. Si acaban de estar allá, ¿cómo hicieron para venir acá tan rápido? Que nos pagues, te estamos diciendo. Ya le voy a pagar, Déjenme tranquilo. Que nos pagues, te estamos diciendo. Sí. ¡Ay, no! ¡Una culebra! Mamá, pero si es una pitón, no hace nada. Para que veas, mamá, que no hace nada. ¿Qué hiciste, Larín? Mi mamá siempre de miedosa. Mucho más tarde. Mamá, despertá. Despertá, mamá. Ah. Un día de estos convertí a mi esposa accidentalmente en una bicicleta. Me sentí mal porque no encontraba una solución para que ella volviera a la normalidad. Estuve pensando por mucho tiempo hasta que recordé que cerca de mi casa hay un pozo de los deseos. Posito, dame algo para recuperar a mi esposita, ya que yo soy su esposito. Larín, ¿y hoy en qué problema te metiste? Pero no te preocupes, te daré esta bolsa mágica. En ella encontrarás la solución para volver a tu esposa a la normalidad. Y saqué de la bolsa mágica una varita mágica, con la cual pude volver a la normalidad a mi esposa. Pero ella estaba muy enojada y me dijo: ¿Por qué hiciste eso? Mi amor, perdóname, no lo quise hacer. Luego recordé que tenía la bolsa mágica y se me ocurrió sacar unas flores de ella. Mi amor, perdóname. Gracias, mi amor, te perdono. Ella estaba muy feliz con sus flores, a lo cual yo me puse a pensar, ya llevamos mucho tiempo juntos y ¿por qué no hacer una familia? Y ahora lo que pasa es que esperamos 9 meses a que nazca el bebé. ¿Qué hiciste, Larín? Se arruinó la olla. Si mi mami se da cuenta, nos va a castigar. ¿Y por qué está todo en silencio? Esto quiere decir que estos dos algo hicieron. Voy a ir a ver. Y me arruinaron mi olla, tal y como me lo imaginé, que ese silencio no era de por gusto. Vengan todos para acá. ¡Corre! Mi mamá está distraída, no creo que se dé cuenta que agarre un dorito. Larín, deja eso, que hoy no te voy a dar doritos. Y enójese lo que quiera. Yo solo quería un doritos. Hija, ¿me regalas un dorito? Ah, sí, agárralo, mamá. Gracias, hija. Larín, toma, aquí está tu dorito. ¡Gracias, abuela! Mi mamá cuando se me afloja un diente. No te va a doler. Va, mami, dale. Ya. No se pudo. Vamos con la puerta. Sí, Tenga, no se la vaya a mover. Yo no quiero ir donde la abuela. Bien, hijo, hay que ir donde tu abuela porque ella nos ha cocinado algo muy rico a los tres. No, por donde la abuela lo hace que uno coma, que uno ya esté lleno y le mete comida. No quiero ir. Yo sí quiero ir donde la abuela porque la abuela lo consiente mucho a uno. Yo no invité a Larín, yo no he invitado a nadie a la plática, ni mucho menos a vos, metido. Vaya, pues deje de estarle faltando el respeto a su hermano. Y vamos a ir donde la abuela porque vamos a ir. Hijo, deja de andar jugando bajo la lluvia, se va a enfermar. No, mamá, no me va a pasar nada. Vaya, ya dije. Uy, me voy para adentro. Mucho más tarde. Mamá, me siento mal. Siento mucha calentura.
Yo le dije que se iba a enfermar y no me hizo caso. Venga para acá, le voy a dar un remedio natural. No quiero, mamá. ¡Que venga, dije! No quiero, mamá. Tenga, tómese esto. No quiero. Hoy tómeselo, ¿para qué no me hizo caso? Ahora vamos a probar sabritas mexicanas, tostitos, chipotles, churromais. Hasta el momento este es mi favorito. Taquis azules. ¡Qué rico! Sabritas adobadas. Hasta el momento me gustan más los taquis azules. Totis con chile y limón. Está riquísimo, pero sigue ganando el taqui. Ahora rancherito. Definitivamente gana el rancherito. Es mi favorito. ¡Ey! ¡Tené más cuidado! Perdón, papá. Es que me quiero ir a bañar al mar. No lo vuelvo a hacer. Mucho más tarde. Ahora que recuerdo, Larín ya no regresó del mar. ¡Larín! Yo te extrañaré. ¡Larín! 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 Los ¡Se lo detalles, llevó el mar! las pequeñas ¡Mi cosas, pequeño Larín! lo que parecía no importante. Todo por estar en ese maldito teléfono. Mamá, ¿me regalas agua? Sí, hijito, aquí está el agua. Y yo aquí armando gran show. Uy, ando diarrea y me han dado ganas de hacer ahorita. Yo voy a abrir un hoyo en arena y voy a zurrar. Bueno, lo voy a tapar para que nadie pase aquí y se unte. Listo, terminé. Ay, me dieron ganas otra vez. Lo voy a tapar de regreso. No creo que nadie se dé cuenta que hice del 2 en arena. Uy, arena, quiero hacer un castillo. Yo mejor me voy porque no vaya a ser que descubra ese niño el tesoro que dejé ahí. Mamá, ¿y esto qué es? Eso es barro, hijo, no es nada malo. ¡Esto no es barro! Mi mamá y mi hermano están dormidos. Les voy a hacer una broma. Voy a partir un limón por la mitad, lo voy a poner en el exprimidor y se lo voy a echar en la boca ahorita que están dormidos. ¡Soy malo! ¡Qué bruto! ¡Deja de estar haciendo eso! Hoy le toca a mi mamá. Larín Junior, deja de estar haciendo eso. Niños, bájense de ahí, se van a caer. No, mamá, nadie se va a caer. Vaya, Alfredo, yo ya les dije, cuidadito y se cae el Larín. No, mamá. Buenos días, maestra, ya vine. Buenos días, Larín. ¿Qué apesta, maestra? De veras que apesta. Sí, qué pesta. De veras que apesta, niños. Revísense los zapatos a ver quién trae pupú o algo pegado ahí. Yo no. Yo no. Yo tampoco. Larín, vaya a lavarse esos zapatos. Uf. Larín, vamos a jugar fútbol. No puedo, mi mamá no me va a dejar ir. No, hombre, pedirle permiso. Mamá, ¿me dejas ir a jugar fútbol con Atilio? Si haces todo el oficio, te dejo ir. Yo te ayudo. Mamá, ahora sí ya me puedo ir a jugar. Sí pueden irse. Sí. Son amigos para siempre y por siempre las buenas. ¿Le dolió? No. ¿Por qué? Porque amo mi patria. ¿Le dolió? No. ¿Por qué? Porque amo mi patria. ¿Le dolió? No, no me dolió. ¿Y ahora? Tampoco, no me dolió. ¿Y ahora? No, hombre, ¿y qué me va a doler? ¿Por qué? Ah, porque le está pegando el pie de Larín, no al mío. Ay, ay, ay. Vámonos, amor. Amor, no me he cambiado porque no tengo ropa. ¿Que no tenés ropa, amor? ¿Y esto qué es, amor? No, amor, es que esa ropa es para otra ocasión. ¿Y esto qué es, amor? ¿Qué es esto? Ni me acordaba que tenía esa. Amor, ¿y por qué tenés esto aquí en el ropero? Mujer precavida vale por dos. Amor, ¿y por qué tenés este ventilador en el ropero? No sé qué hace ahí. ¿Y este cabrón quién es, amor? Ah, es tu hermano, te lo puedo explicar. Amor, esto debe de ir en la cocina, no aquí en el ropero.
Ah, es que la guardé ahí para que no se empolvara. Niños, en la clase de ahora tienen que decirme qué letra le falta a cada palabra. Comienzo con usted, Larín. Maestra, la primera palabra, la letra que le falta es la N, porque ahí dice venga. Muy bien, Larín. Ahora va usted, Alfredo. Maestra, a la palabra que me tocó a mí le falta la letra B, porque ahí dice cubo. Perfecto, Alfredo. Ahora va usted, Cristian. Maestra, a la última palabra le falta la letra A, porque ahí dice pena. No cabe duda que ustedes tres son muy inteligentes, niños. ¿Aló, amor? Amor, ¿dónde estás? Tranquila, amor, que aquí estoy con mi madre. En 2 horas llego a la casa. Ven ahora mismo o cambio la cerradura de la puerta y no te dejo entrar nunca. ¿Y qué te pasa, amor? Relájate. ¿O acaso estás con la regla? No, no estoy con arregla, estoy con tu madre. Ese compa ya está muerto. No más no le han avisado. Bótalo. Si ustedes quieren verme mascando una siguiente combinación, el comentario con la combinación que tenga más like, el comentario con más like es la siguiente combinación. ¡Ay, no! ¡Se van a besar! ¡No! ¡No! ¡Se arruinó! ¡Hijo, anda a ver la antena! ¡Ya voy! ¡Hijo, anda a ver la antena! ¡Ya voy! ¡Hijo, que vayas a ver la antena! ¡Te estoy diciendo! ¡Ya voy! Solo a mí me mandan. ¡Así! ¡Dale más! ¡Así! ¡No se ve aún! ¡Dale más! ¡Así! ¡No! ¡Dale más! ¡Dale más! Mamá, la antena se arruinó. Nunca podés ir a hacer nada bien. Como siempre te enojas cuando uno te habla. Hijo, deja de estar jugando con esa pelota. Puedes golpear algo aquí en el cuarto, hombre. Ya te dije, Larín. Es que yo sabía. Bueno, ya me llené. Ay, yerno, un poquito más. No sobra, yo ya no quiero. Un poquito más y nos deja sin comer. Ya la caga. A ver, cuénteme, ¿cuál es el problema? Mire, los problemas son tantos que hasta los traigo anotados. Todo esto he aguantado durante 5 años de relación. ¿Tantos problemas? Poca atención, no me siento valorada ni amada. Falta de comunicación, vacía, soledad y no me siento deseada hacia él. A ver, levántese. Abráceme. Observó, eso es lo que necesita su mujer por lo menos 3 veces a la semana. Mire, yo se la puedo traer sábado y domingo, pero los demás días no porque trabajo. Juguemos. No, porque estoy estudiando. Ah. ¿Quién botó el plato? Fue Alfredo. Yo no fui, mamá, yo estaba estudiando. No, como sos el mayor, vos debiste haber sido. ¡No, mamá! Ahora vamos a probar sandía con tajín, chamoy, salsa valentina y polvo taqui. Bueno, gente, esto lo he visto que lo comen bastante los mexicanos. Yo soy salvadoreño, pero vamos a ver qué tal nos queda. Sal, limón, chamoy, tajín. Polvo taquis y salsa valentina. ¡Qué rico, maje! Hijo, apague el teléfono porque está lloviendo y los teléfonos atraen a los truenos. No, mamá, no va a pasar nada, esas son mentiras. 11 minutos después. Mamá, se me quemó el teléfono.
Yo todavía te dije, Larín. ¿Y hoy cómo le vamos a hacer para dormir sin ventilador porque se fue la luz por tu culpa? Ahora les voy a enseñar a hacer queso fresco. Primero deshacemos la pastilla de cuajo. Sal, agua y la pastilla. Deshacemos. Luego se lo echamos a la leche. Revolvemos. Esperamos unos 20 minutos hasta que cuaje. Luego esperamos de que la leche se ponga así de durita. Y luego lo quebramos. Después de que ya lo deshacimos todo de esta manera, dejamos de tocarlo para que se asiente y podamos dividir el suero con el queso. Aquí lo apretando para que abajo quede la pelota, pero hay que hacerlo suavecito porque si no se levanta. Sal, sacamos, solo les tiene que quedar así, miren, miren, miren. Y usamos una manta coladora para esto, ¿eh? Lo amasamos. Ay, bien, pero otro rato. Después de que ya lo pelmazamos, le quitamos el moldecito. Y lo probamos. ¡Riquísimo! Un día Larín se levantó a ver qué estaba haciendo su mamá. Bueno, vamos a hacer una chancla de hierro para castigar a Larín. Suficiente con este filo. Ahora entiendo de dónde sale esa chancla de hierro si mi mamá es soldadora. ¡Vámonos, Larín! Larín, entremos a este sótano abandonado. Bien, démosle, vamos a ver qué encontramos. ¡Qué oscuro está aquí! No, Junior, mejor deberíamos de salirnos de acá. ¡Ay, murciélagos! ¡Ay, no! ¿Y eso qué es? Más que sí está haciendo calor. ¡Ay! ¡Vámonos, Larín Junior! ¡Vámonos! ¡Vámonos! ¡Vámonos de aquí! Yo no vuelvo a entrar a ese lugar. Ahí veo si te quedas, Larín Junior. Vaya, aquí está el examen final. Larín, ¿por qué se está echando saliva en la cabeza? Es que, maestra, ayer mi hermana se metió a estudiar al cuarto con el novio y decían echarle saliva en la cabeza para que pase. Y yo quiero pasar, maestra, yo quiero pasar el año. ¿No le vas a echar chile? No, eso mucho pica. Ay, la niña le tiene miedo al chile. Que yo le tengo miedo al chile. Vamos a ver si esto me hace tenerle miedo al chile. ¡Tati! Cheto Flamingo para que me arda cuando vaya al baño. ¡Chile! ¡Chile Valentina! Y para casi terminar, jalapeño. ¡Habanero! ¡Más chile! ¿Así o más chile? Siempre nos va mal. Sí, siempre es lo mismo. ¿Qué decís? ¿Vamos a comer algo? Sí. Ah, pues vámonos. Apurémonos que me muero de hambre. Buenas, quiero un plato de frijol con queso. Y yo quiero un medallón en tajadas. Y su perro habla. Sí, este cabrón siempre habla. ¿Me regala una gaseosa? Y yo quiero un vaso con agua. ¿Soy yo o su perro realmente está hablando? Sí, este siempre habla. Le compro el perro. No, no lo vendo. Le doy $10,000 por el perro. A ver, véndeme. No, no lo vendo. Le doy $50,000 por su perro. A ver, véndeme pues, cabrón. No, es que no lo vendo. Le ofrezco $100,000 solo porque su perro habla. Deme esos $100,000. Por eso mereces estar en la miseria que estás, por mala onda. Tantos años que vivimos juntos y no te importó y me vendiste por $100,000. Mejor me voy a quedar con este señor buena onda y por mi madre que no vuelvo a decir una palabra en mi vida para que no me vuelvan a vender. El día de ahora vamos a hacer Chile. con taquis. Lavamos los chiles. Partimos chile. Le sacamos lo de adentro. Pasamos queso con crema. Le echamos taquis. Le echamos limón. Comemos. Pican. Ahora les voy a enseñar a hacer tamalitos de elote.
Luego de sacarle los pelos, lo molemos. Dejamos reposar por 1 hora hasta que estén los tamales. Han quedado súper ricos. Hija, el día de ahora te voy a enseñar el poder de la chancla de hierro. Imaginémonos que este es Larín. Te toca, hija. El siguiente entrenamiento es la chancla voladora. Ahora sigue el ejercicio mortal. Te toca, hija. Mi mamá está loca. ¡Amiga, vamos a ir a visitarte! ¡Sí, pasen, pasen! Amiga, tenemos muchas cosas que contarte. De verdad, amiga. Larín, deja de estar jugando con esa pelota. Perdón, mamá, no lo vuelvo a hacer. Larín, ¿qué te dije con esa pelota, pues? Ay, amiga, nosotros ya nos vamos. No, se fueron. ¿Qué te he dicho, Larín? De que cuando haya visita no con la estés chancla molestando. no. ¡4! Y a la próxima, Larín, te va a ir peor. Y ya vente esa pelota. Sí, sí, sí. ¡Ah! Me regalaron estos dulces que son demasiado ácidos, así que vamos a ver la reacción de mi familia. ¡Ah! No, buena hoja. Pica. ¿Qué ha sido? Hermano, ¿jugamos a la ruleta aleatoria? Sí, pero no te vayas a enojar. ¡Comienzo yo! ¡Te tocó cubetazo de agua! ¡Hoy te toca a vos! ¡Te tocó botellazo! ¡Se quebró! Vamos a ver qué me toca ahora. ¡Te tocó pastelazo! Hoy me toca a mí. ¡Te tocó talco! ¡Poné la cara! Niños, ¿y qué es ese desorden que tienen? ¡Corre, corre! Larín, ayúdame a bajar mi loro que se me fue para ese árbol. Sí, sí, ahorita. No se pudo. ¿Y por qué? Ah, es que todavía está verde para cortarlo. Hermano, ¿me das pochoclo? No, a mí dame cotufas. Pochoclo y cotufas. Esto se llama palomitas. Que se llama pochoclo. Cotufa. Palomitas. Que se llama cotufa, les digo. Larín, habías dejado la camiseta afuera. Mamá, esa es una playera. Una remera. Esa es una polo. ¿Qué es una remera? Playera. Esto es una camiseta, niño. Bueno, que el público lo decida. Gente, dejen un comentario en este video diciendo cómo se llaman estas dos cosas en su país. Cuando eres papá soltero y sales con tu novia. Hola, mi amor. ¡Hola! Ah, amor, se me olvidaba decirte que me traje a mi hijo. Allá atrás te puedes ir. ¿A dónde vamos? ¿Al parque de diversiones o a las piscinas? ¿A las piscinas? No, vamos al parque de diversiones. ¿Por qué? Ah, porque ahí le gusta ir a mi mamá. ¿Y qué pasamos comprando? ¿Hamburguesas o pizzas? Hamburguesas están bien, amor. No, hamburguesa no, mejor pizza. ¿Por qué? Ah, porque eso le gusta comer a mi mamá. ¿Y qué compramos de bebida? ¿Gaseosa o jugos naturales? ¿Gaseosa? No, jugo natural mejor. ¿Y eso por qué, hijo? Ah, es que eso le gusta a la mamá de él. Ay, déjalo. No, eso no le gusta a mi mamá. Eso le gusta a la otra novia de mi papá, la Fitness. ¡Ay,
Ay, mi pendejo. Ay, mi pendejo. Papá, ya lo sé todo. De verdad ya lo sabes todo, hijo. Sí, toma, te voy a dar estos $20, pero por favor no le contes a nadie mi secreto. No, papá, yo no voy a decir nada. Los adultos siempre tienen secretos y con decirles que uno lo sabe todo, ellos piensan que uno sabe su secreto y terminan regalándome dinero. Mamá, ya lo sé todo. ¿De verdad, hijo? Sí. Toma, hijo, te voy a dar estos $40, pero por favor no le contes mi secreto a tu papá. Hoy me fue mejor, me dieron 40. Hoy le toca al lechero. Lechero, ya lo sé todo. ¿De verdad ya lo sabes todo? Sí, ya me lo contaron. ¡Qué alegría, hijo! Que ya te dijeron que yo soy tu verdadero padre. ¡Uy, una patineta! ¡Una patineta! Larín, no te vayas a subir a esa patineta porque te vas a caer y te vas a golpear. Sí, hacelo, Larín. No lo hagas. ¿Y vos quién sos? Yo soy la versión buena de ti. Mi versión buena. ¿Y vos quién sos? Yo soy la versión mala de ti. Hacelo. Mi versión mala. Subite. No lo hagas. Hacelo. No lo hagas. Te vas a divertir. No lo hagas. Nadie te va a quitar ese recuerdo de tu mente. ¡Mamá! ¡Ay, mamá, me quebré! Yo todavía te dije, Larín. ¡Ay, que te cure la patineta! En mi casa. Ay, Larín, comportate, por favor, sos muy tremendo. Ay, yo ya no lo aguanto, siento que voy a quedar loca. Ah, pero en casa ajena. Buenas tardes. Ay, amiga, lo bueno es que tu hijo es bien portado y no molesta para nada. Sí, amiga, él no molesta nada. Es súper portado. No como el mío, mira pues cómo está ahí. ¡Soy Spider-Man! Hey, Larín, apostemos $100 a que me meto en este frasco. ¡Eso es imposible! Bien, voy a poner el frasco acá, me voy a subir al muro y cuando me tire voy a caer cabal adentro. ¿Apostamos o no? Eso que dice este es imposible, pero le voy a ganar esos $100. Apostemos pues. Vaya, ya estoy arriba, Larín. Move el bote un poquito a la izquierda. Ahí está bien, ahí voy. ¡Se va a meter! ¿Quién fue? ¿Quién fue el estúpido que tiró eso? Quien se cree estúpido que se ponga de pie. No lo voy a volver a repetir. Quien se siente estúpido que se ponga de pie. Ah, Larín, con que usted se siente estúpido. No, señorita, pero es que me da pena ver que usted es la única que está de pie. Mi mamá está haciendo pastelitos, pero ella ya no mira. Le voy a quitar un pastelito. Y a este Larín, ¿qué le pasa robándome los pastelitos? No creo que se haya dado cuenta. Uy, ya sacó más pastelitos mi mamá. Y este Larín sigue de mañoso robándome los pastelitos. Ah, ya sé qué es lo que le voy a hacer. Le voy a poner un chile picante en medio del pastelito. A ver si así se le quitan las mañas de estar robando. Eso te pasa por ladrón. Mamá, ¿y qué es esto? Deje eso ahí, esas son pinturas de su papá. Mucho más tarde. ¡Santo Dios! ¿Y qué hiciste, Larín? No, mamá, te lo puedo explicar. Espérate que se dé cuenta tu papá. Amor, vení. ¿Qué pasó, amor? No, si de tal palo, tal astilla. Este chicle da choques eléctricos. Mamá, ¿querés un chicle? ¡Ah! Papá, ¿querés un chicle? ¡Oh! Larín, ¿querés un chicle? ¡Ay! Ah, con que querés jugar a choques eléctricos. Hoy voy yo, agarra esto. Dale, te voy a demostrar de qué estoy hecho. Nivel 1, no siento nada. Nivel 4, apenas si lo siento. Nivel 7, no, apagalo. Y para terminar, hasta el nivel 9. Hermanito, aquí está tu comida, Larín. Últimamente Larín no está comiendo. Ya sé, le voy a hacer animalitos con la comida a ver si así se lo come. Larín, ¿no querés un pajarito? No, no quiero. ¿Un gusanito? No. Yo sé que te gusta la playa, así que te hice unas palmeras. Tampoco. ¿Esto? ¿Un cangrejo? No quiero cangrejo. ¿Un búho de manzana verde? Tampoco. ¿Unos delfines? No me gusta. ¿Unos huevos en forma de cerdito? No. La verdad que tenés que comerte la verdura. Aquí no es restaurante para estarte dando gusto.